Testing 1, 2. Amata o ina le tato soninga e si tato palinga fatto e fitu nato e o fo no fosi le fia tato o fio fo tato fatta si ni tao tato le a wai tala le le ya e le fatta maina tu la mai tato me poeta ya o telefoni fo tono tato quale lo tu nei ina ya tau sia per le mamalu mal pa io tato soninga se i ba na e tu la fo o le vanga leo no lo lai watu le mali fo le tina e whanau o sila mai mua mai fo ia te no mau. Ae awe ia le nei tu la e whawhiloa ia lo ia le tatou whatasinga ni tai au whautai tatou tu maa langi ia no whaiona whawa no ina fo le nei taimi ia wafo ine toisa ninga whaiku o le tina ia laine manu le leua e mātou te whawhiloa ia tuai pa ia manu malu no tātou whatasinga i tamali i mawhai launga e mai se o toto ao toto uli o le tunu i o mawhai o no tātou iei whatasi tono o tātou whale te taro nei i whawhiloa i fwoi i le mamalu o whawhengai nai se ese mai whata whaitauranga i whia ia o mawhai o no tātou iei whatasi nei a whiawhi ia no le moli mawina o tō saringa o le tina nei ia o tō pa ia ma o tō sā ma o tō whainata ia o le ali o i se whamatalanga no watu whaatini o tō sala ni sala sengangana ia o ngā vele ma lape le onu ia o le whamatono le malama me o vili tono le ifi mai e tū sae ma o tātou saunenga le aso e whailo atu ma tō whaatasi atu lunga nei ia ma le Prestene o Steki pe senga Samoa State so ngai a Prestene lake a John o ia leo lo kule whaamarumaru le tātou saunenga nei ma tō iei whaatasi lunga tūlanga nei ia ma le kopo Bishop Moti Fair o le kopo whasino le tina nei ia whaatasi e malono sosoani momoa ia Brother 27 tātou tapiano o le tina ia Emma Ahoi Tei pese o le tina ia ane va e luo o le a mataina le tātou sauninga i le viinga o lo e le tua o tōs lima le pese o le a mataina le tātou sauninga no au atu lea e le sosoani momoa Kristena le lofa pe senga momoa ia na taita iei tātou si tala.
whai mātou pot mai i le nei tū la. Tū saunina, a tina ia lei. Mātou whaftai, angaro te inga ia te i mātou. Mātou whatas mei, mātou te mai, mātou tasanga ina ronga, i nei mawhai o mawhuta me mātou. Ia whātou mawina pēr i toa while mō, o leo na sai mai loteli. Mātou whaftai tau lama tau nyona, no wala pēro Yesu Kristu, o le na maniwha lava au i mātou i lunga sātau. Mātou whaftai o onga tala lei. Mātou a oina i le atau whātama. Mātou i loa, tala tonu, i tā ua, nuna tau ua. Mātou te mai, mātou tala atu lau fio. E lofa mai whamania mai, Presidential Stake, whainu mātou whātasi ai. Whamania mai fo i mātou te tai whaura roto. Arenga te lea, whamania mai fo i ai te nātou. Le awa i tala lei, o whainu mātou mafuta le le tū la. Whamania mai fo i, se mātou apa i atoa. Whainu mātou whātasi ai. Ai mesi, whamanuia mai le whanau whanau noa. Maua pēla tōre o sa i mai o te mālamalama. Ia onga tala lei malona taloa. Ia whaiwina fwoi nei sauri o tū mau pēro lofu loa nganei a te mātou te tuatas. Ia whamanuia ina mātou umala. I le suafo Yesu Christ. Amen. Whakatei atu i Sosoane Presidenta o Lofa, ia Sista Tui Toa, ea mo le tasanga ina fo le nganga, i nei mafuta whatasi mai tātou le nei vai mo le aso, whakatei atu fo le tātou wawhia, whakai na tau si whonga, wale langi na li inga, salo le ua, tātou tau li meina umale tūlanga le tātou pokalama, o le whasolonga leo tātou pokalama, o le atu nā tu momoa le noa, i se tasi fo i o alo, whasino le nei, tina ia laine manu le ua, le tali i le au i sao manu le ua, ia mai ale mo le mau mai nea tali foi, tala anga o le tina, ia ono so oi lea ma le tautalanga mai le sunga le kopo, ia Bishop Motu Fair, mai ai o le tautalanga sunga le kopo, ia ona tuatu leo le noe le ainga mo le lato pese, ia ona mai ai o le pese le ainga, o le awa nofa ai, ia le sau noanga lea ma le tata te tai pule whamamalu, Presidente Laki a John, o le mai au le sau noanga Presidente Stakey, ia o tātou pese whatasi le inga whai, o maua le tūlau i 5 sukuwha le inga whai, sa sanga atu le sosoani mo mua le kopo, ni sunga Brother Tim Sele, na te tāpuni aroa ia le tātou sau ninga se tātou. Whaftai maro noa o laine le a whātu solo manu le ua. Whanau mai la susfulu ma le tolu e ioni. Awhe iwa se lau tolu susfulu. Awhe iwa se lau whāsifulu. Na ia whanau ina se whanau to susfulu ma le ua. Ia, ahe se isi vaenga ia sa tausi. E tasi o vai o te manitoina o tinao i ole le ui o le latu whanaunga. Tasi se vai nga ta umara po te e tolungi vai mo te whitanga loa ni i lo tina. O leo langa le nei o se taimi tātou te sa uli le iei pe o na sau noa iei a lema. E whitai ai malo tātou li. E le te tau o na tātou whatu wai le aso lo tātou salamo o nei le loa e se tasi e tū aso ia po le taimi e wala au mai e lo tātou mutai ne langi e le to iai se ngā ruenga e mwhai o na tātou to e whaia sa
o mai tauina ni matatia se tonu sili o le tāua mai le olango o lo mātou tina mua o le olanga lue puna wa se ilonga lawa ua iu se whaamoemoe ma ua le o le lua o le ola tuto atasi e le whaalongolongo ti ngā e le whaalongolongo ti ngā lawa nina i se isi mai le whaalongo fo i se isi tangata mo ni mea ai e ola ai ma tausi ai lona ainga o ana whanau i o lona to lua o mātua o lo mātou tamā atoa ai ma le to tele na auto waa mai ma no lofo e lo mātou whare kumomo na e te mantua ina la wale ia ni e awa o ngā iti la wale mātou tina sa o le mātou e uile la titi o le whare sa whawhaile le ina i o mātou o langa ai ile nā la titi na ia awa o ngā pitu isili o na tā ua ia i mātou o teiro na tā ua e nisi o moni mau o tuanai e le fatua o ia no na halofa o le lona tōru o le ola e tusa ma mea ua iai ua ia maua o le tonu o le upu e au le whangota e au le tau ofe au fo le tau ola e whangota i le pō ia aenga lua i le au au wasa manu i o mātou le whana ai maise lona ainga o te whaftai le tuma whalangi i lana fuafuanga poto. Lea ua mawhai ai o na tātou tui fo, ia tu ma tātou whaatasi mai. Pea ama e ale nei o langa le tu mau o tātou o wai. O te moli mau atu e moni le tara le o Yesu Keriso i o lo tātou whao. Ma tātou tau sia polo inga ua tuina mai lo tātou tu mau langi i tātou o le amwhai o na tātou tui fo i mwhaatasi mai i le suafo Yesu Keriso. Amen. Au fasa ngā solo ia le lotu muli mau al whanau ma te rasa whiwhianga le lato tina. E tasi dawa le vaenga o te au mai i lato muli mau umani o le lato walofa ma whaftai i lato tina. O le lato tausiei no i lato uma. O umala tūlanga whatino sa whaso ai na mona manatu al whana. Ai ola uta tano atu se vaenga i le mama whtanga maritina. O te inori tina. E matu atu tausanga na nofu ali tina i nei mai moso. Lo tausanga lo uola i nei tai. O le tina e a leini. Mea whātu solo mani leo. Sa whanau la susfutu tolu iuni. I le tasi vali fast food. Na whare kui watu i le aligo Felice, manu le leu. I le tausanga se furutasi o te esema. I le tasi iwa fitu skulu. I le raroto no totua. A tono vai temina sa au mawai la ua. I tua tonu la valimelo i AFM. Safa mautua nala na mafu ai na fai puipo la moio. Ari tau sama na whakatiso ai le tina. Mau whare ma ave ai o ia stangata moni le karisia. A Yesu Keriso la pa ia o aso i ngatai. O laso skulu tolu o kitopu. I le tasi iwa valfa. Ma tau sama fo i lea. Ma le aso fo i lea. Na wha amau e loo ia. Ma ave ai ma tangata moni o le karisia Yesu Keriso. Nā o mana whaaporsia atu la whaingo le whana. E tō o lua le whana o le lomatua. Sa whaatau nuina le whaamsion na avea mai whaiwhau tāra. Na o fwoi nā atu le nā ua taimi. Mo le lua tausanga. Ma le tasi ma le awha tausanga. O le tamai tai le o tupi. Ma le ali le o mo le lua tausanga. Le ali. Arta mai tai ia tasi man afata sana
e fai sina o whamtalanga i mamawhtanga matina. O le tinare, o whatu saina tinare. I le tala le tuspai, o ruta. Sa nofo ruta. I le tamanao. I le umalingu. Tamanao ni whapea kura yo. Nao ni umali ato to oia. I le tau singa le litina. Hai peta. Pe mai upotina. A tonu upu fo ina na tau e mawhau o le tinani o lei. O le mea e te anui. O te anui fo. E whai lo atua. Mo atua. O le mea e te o tia. O te e fo. Mata mo fiera uma. Mo mori mau whana. A wati nani, o whai no inga tinani o se pioneer. I le taua mataina mai ai. O se tina e taua o sane le tau se ino le whana. O te ilo fo i tele fo i tala, a tangata le mātoutu. Ai le fo i eri tinani, i lona mawhau. Ia haifu uma whamunianga. Dana whana uma. Pio oba mare lua skutau sanga, porto skutau sanga o te amatama. Aolo whaia pia na tau singa. Nau wha pia, o laini o tina o le toto ma anu moni lava tumurai. Iai peta, o matua ma o mamla. O laini o se tina e whai mai. Wa fai era ia tala fo ina le upo le tau tinonga o le whakwe ponga. A tonu e whamanatu e tātou o tonu le mauta. Ia tasiro ai tu. O whea lava tātou te maao e nofo lava le loma tuana. Ia mwhai lava o na tausira whana. O le a nei na le tati. Le ewa tātou wa ai I fua le marue martina. Ai ora fa mo mo tonu ai no no foritina. Aua lava ne yai se yuta. O se yuta, o se tangata na e tau fa alata. O le sau o fa ngai lupa. Au tu atu. O lo yai se vai o katino I le fia. A le mato mo le mama ftanga tina. O se tina ma lo si tele e na lue tu te tonu le tala le. Fina finau o ia mau o mai le whanau se tau I ungani lei. I le mawhai e upo na whamatala. Ma le ana noa I le sa tātou whaafongai I mori mau ese whanau. Ta wai o no tātou iai umar COVID. Le o mafuai o na le whaatasi o mai le whanau atina. Ia au iei niso I tātou nei. O lo whaia le tau singa lea. Ma o whaamani e ngai fo I lato. E le ai se tas na te sira fia. Le tai, e wala au mai ai le ali. La tato, tato te le loa fo I pole antai. E le leire wala au mai, e pei o le tinai ale. Au walawa ta penga o ia, ua maheka, ana ngame. Wana whaapea le mai le iau whale mai, le fia roa. Mai dari a fai tatu talo fa mai ya ja a fai tu talo fa mai ya ja yo tu tausia polo tasina vai lo tau na pai tinai tamo le mato tama fai kasi ile ai oia o se pai oia I dona finau o se tinai lamba fa tu o se tina lo to maularu o te le pa ai na watina nei o whaatupu bebesi tono nei o paia. A o se tina e whai tama tewi. E mou maari atu I le tangata. A olo ola pe ana ngā dwei. E whaatino runga nei fungari.
ia o e rai. Wa e maku atu le nei o rau. Sili whaingata. A o se tau e mulul mai, o le whaamanu i ama ngai e te oi, o pa urunga lo whanau. Lea o whaamanu e nai lo whanau taimi nei. Se vai ma muli o te kia whaasoa atu. Wa manuia le whanau alai. Ona rona tausi. I le tamā o rona tōna. Ma le whaamau. Wa iai le swinga. Ma le whaamau ma le mea o nofo i tina. Ma le whanau taimi nei. O se vai ma matanga o whiena. Ma o te iloa. O le ola na hua le metina. Wa whaamanu e ngai rona whanau. Lea o tātou whaafonga i rātou mon mau. A mai ala rātou whaatai. I le nei tina. O se tina e siri lana tau lo pēni. O te whaiaile nei tau talanga. I le suafa i Jesu Keriso. Amen.
tama vai ati. Patai foi a Bishop Fea Morana Samoa, Morana Mulmau. Ia me se foi kalaanga le aina. Sa samia le se uso ya mami le wa. Sabu foi siga te a Bishop luaso tabuai. Si fai mai la sama tala fato que la vai ni lo matu tina. O fara molongo sa no vai Bishop. Ia le agua kama ia ia sama ia ale uso ya uli mamileu so e kama tu ina ko sama na ale popo sa o lo foi mai ilea kam moli maua a Bishop Tiu Fea o se tina e fa tua e lofa on sa e fina final e ma nei e fa no mo tu lona posta blanca morana fana mai ke loina o fanau ma fanau mai taimi nei se ia o lava ina mai ale nei la langi tau na iaile fa tai loto fa tai ona ole nei o stava pamata ana le ono sai tina matutu mau e ia ko le sui o le ola aisa o kaloina foi mol mau besi fa mai a rofa te le lo matua le o e masara le simena poli te le lo matua e te iwa farina ta mai mele ma poro ai ole aso o tatou moli mawina ai e whamana waina o ngā ruenga se kasi o ako whine o le tamaglan mau toe fwoi atu neilo nā nganga e whakatari le aso toi tu whatasi ai le tino ma le nganga i se tūlanga whamawina i le tusi o whaaringa o tusi o whailaunga se furu lua whai koe fitu o whapea o loo o whamautu ina ai le nā la sanga e whapea matoe fo i atu le fuefu i le e pei o na iaia matoe fo i atu le anganga i le tua o le na fua ina mai ai i le nei tu la le fiasi e fia kapitoa lava la tala no atu mō tātou o soifua e mai se whanau awa o moli mau mo afo ini upu i leo toe langona mai i le tina e petai o i tātou uro whaawau pea le tātou whainga malanga i teimile nei i le amatanga sa whatuina i le tamaa se whainga mamau mo i tātou o lo iai lea i tusi o mose i whai upo le mtau mua mua o le whai upo tosu mariba o le nawa i na mamau i whapea a wā whaauta o la unga luenga ma lo umamaru le nei ia au mai le tino o la pea ma le o la whaavau o le tangata o le whaamoi moe au tu o le tamaa o le mauaina lea e ana whanau o le mea lofa sili sili o ana mea lofa uma o le ola whaavau ma maua e ana whanau le awanoa e mau whakasi ai mai ia i se o langa whaeaina ma whaamamawina. Ai o le nei fuwhanga e iai o na tutuunga o le ola whaavau e le mawafua pe o na manatu iai se tōteri. O le whaatulanganga le tamaalani ai lei tuina a tamu ma eva i whātuanga e tēnā na sila fia le tamaalani no nāu Iso Kristo e pa u le o tangata. O le mea lea na mana o miai e saunia se tongi ola ina ia mwhai na toi whaafo i le tangata
I lona tulanga e anga va e mafutai ma le tama e whaakawau. O le nei misiona wana o se o le aise anga sala e anga va e whaataunuina le nei whaamoemoe. O le ala fo i lea sa mana o mia ai i taulanga sa o sia e isa ra elu ana mua na o manu sa sili o na lelei ma le po na e osi ai taulanga i le atua ma o se whaatusa o le taulanga sili na o sia le i whaaro Yesu Christo. I le nā sa ilinga o se na te saunia lea taulanga po le tongiona wana o Yesu Christo na ngaba ma mawhai o na ia whaamaliaina mana o ma uma o le nei taulanga. O ia e le aise ang sala e na pau leo le tangata e le aise ang sala. O Yesu foi o le alo e totasi na whanau e tamau ma o se o whanau i le lalangi wa iai winga o le atua ma le tangata. O Yesu foi sa whaawina i langi hai rei whanau mai i le lalangi. I le Ioane e tōru whai o sfuma le ono ua whaapea rawa o nā rofa mai o le atua i le tangata i le lalangi. O ia au mai no na aro e tō tasi ina ia le whanau se tasi i whaatuatua ia te ia. A ia maua ia le ora whaapau. O Yesu Kiriso e sili o na pele i le tamaa i langi. A tato mana tunatu i taimi sa whaali ai le li i le lau le ka le atua le lorangi e masai o na whaapea mai o loko wata li pele le na whaarongo ia te ia. O le whinangawa le atua moana whanau e le whaingofia o na maramara mai ai le tangata i le lua ni whai i le tusia maramona mutau koe lua o le whai koe lufu wha ma lufu ono. O loko whaapea mai ai whaauta ua whaia mea uma e tusa ma le poto o ia o le ua sila fia mea uma na pa ua tamu ina ia iai le tangata ma ua iai le tangata ina ia lato maua le oli oli ma ia fio mai le mesia i ato toanga o taimi ina i mawhai o na ia tongi o la ina le whanaunga tangata mai le pa u. O le fesili a whai o le fia le whaamoemoe o le tātou iai i nei. E ono iai ni se fesili pe ai sea la e le te tawai o na maanaia le oranga le nei. Life to be more pleasant. Tau te whapunga na. Ai sea o tātou tīngai nai maopo i tātou i le loto whaabawau. Ao o mai le maliu maliot e whano no tangata sa ua aia o tukutuku wa e i le tangi tuki o tangata i le ti ngā o le maliu ma le toisea o nisi o pele e mawhai fwoi na fisiri ai se ai tele ai le whano noa i le nei o ranga ai wawa o mai perfecta ma apostolo le rii o le fia e le tutusa ma fianga ma le saoloto mai tinga o le fia moni o le tangata e tupu i le mawae o whainga ma poto masani o le soifuanga le nei na awa o mai li ai le tusa mamanga e te tau o na iai le whawhiangai o mea uma pe a le ai se whawhiangai o mea uma e le mawhai o na iai le a mea tonu ma le fia. Sawa e te tau lau e te lo teimu tātou nofu mana tunatu ma te sili. Ai sea ea ua lai o na whapea ni. Pe mata ea e te tau na tātou o mai e nā o na fia tā whau. E mwhai ai o tātou iloa. Ia le whina ngaro tongu lava o le tātou tamara langi. I le suali fuanga le tangata ua uma ona tuina mai le atua se mamanu o se alafua. Tātou te muli ai
e tai e lima tai tai ai le tātou sawalinga. Ma o le usta ia o le nā la fua e mawhai ai na tātou toefo i atu ma le sama le mu. O nei mamanu o le whinangaro fo i lea o le atua. E ala mai i polo inga ma whaatonunga o loo i tususinga pa ia ma o onga perfecta soifua. O te whitu inatu la ni vaena nei ni whataita inga nei mua mua. O le tula fono sili ma le tula fono mua mua. Ia e rofa atu i le liki lo atua. Ma lo loto atoa, ma natu atoa, ma le marosi atoa. E ta ua lava la tato ma natu i lea vaenga pe mo fai tato whaataumina lea tulafono, tausia. O le nei tulafono e au fiai le tausia o poroinga. O poroinga una. E le na o poroinga tato te fia iai. Fai lona finangalo ma se ili ia mana malama i lona finangalo. O se luni mo i tātou ia mawhai o na tātou malama i le mea o finangalo iai le tamao i langa. E telo taimi i tuta ia lo tātou wawe lavo tātou whapereifu. Ia le mea o le alofa mai iai le te hea tua i a te ao. O na whai lea. Tausi ma wha marumaru whengainga sa tātou o sia ma le atua ma lo na alo i Isu Kristo. Stasi nao o vaenga e mawhai na whaaria ai lo tātou usiusta ma le ava ma le mingao i le atua. Lona lua, o le turafono lona lua, ia ero whaatu i le lua te tuaoi e pe o e lawa ia te oe. E au whiai ia o nanga o le tausia o e matitiba. Ma whai o nanga e ma whai o tātou whaia moisi. O se vaenga tā ua tere o le mei poro inga. O le lamona lea i tātou, o le lofa i o tātou tuaoi e pe lava o na e rofa i ate roi. Lona toru, o se tasi o poro inga le li whaora, a le tasi o tou, e le a o tou. O le nei poro inga e au whiai le nonofo whewhana. O le lofa o le whetausiai, o le loto ngā tasi. O le loto ngā tasi i mea whaaleari. Ai le o le loto ngā tasi i mea whaati aporo. O le loto mawalana. E ai se kuporenga i a te au i la mai tau i le taimi nei. Ona o whewaiwa e inga waaria ni mai ona o whainga whaa porki. E masani foi ona o wawai mo Facebook. O ngā ngana makupu. O lafo o tangata. O whanoa noa e keo taimi. O te vai atu. O nisi o nei tangata. O tangata o le e karesi. O tangata e le te tau o na lato whaia ia nei tulanga o na o le tulanga. Awa o ina, ma whaama ma whaina, i tātou wa o onga i le lotu, i le ainga, i le vai aso atoa. O tātou sauninga i le whapea na o le asa. E mai le asa e tau i lisi asa. O le aso mafua o whaafiafi le aiga. O le sau muli mai e tea, o e o ina na mea. Ma o ina ai a mio whaeari. Taro tō vai atu tae au nei i atau. Le whare ua whaari mai sawaki. O whewaiwai inga nā lea e te popole ia. A whai tātou te le whai tete ma tātou le pipi i le ati. E le mwhaina tātou loa whai unga. E tusa marona whenua. Lona wha, o le wha maoni, i a tātou e mana o mia ro tātou wha maoni. Telo taimi o te popole lawa pe awa e te tangata. E o olo tūlanga me mauaini mea material things. Mauai se tupe kurasa mea. Ona tu e se role o le morimau. E tātou whai tete i tangata tau whaase.
saunia wa malanga le tina mena le wa le mutarno atu nei papene tatu ainga ya tatu ko ia wa le tina au fa no lomo atu itala anga ko le tina e ma wa ela ba me le nei sai fa rona sa rona alofa fa fe no te amuia nei fa na fa manu ia ina ila to ona le nei osta ulana mawa ai mo tato o lo soifua o le malanga o lo fa o pe mai te tau ona tato saunia lena fa tati atu ni mamanu o ni ala fua e te tau ona tato tau fai e o hai o le ola o le tau sia o ia mamanu e te tau ona fai te tulanga fai ia consistent ele fa pea ele nei fa le tonu isi vai aso o le lori na kato yo o mai le taimi tato te tuua ele na rolani a lo tato iai se tulanga lelei ile alema pe ona fonga ina atu e brother manu le ue lana mon mau o lo fa pea mai ale ma wa fa uta o le olanga le nei o le taimi lea mo tangata sauni ai e whenua i mania tua yo e fa uta o le aso o le olanga le nei o le aso lea mo tangata e whai ai a lato ngā wenga ma o le nei o te ai o ia te o tau ia aua ni o tau whatuai le aso o lo o tau salamo o se tala o te fia te le mau te lomona o se tala le e te tau lava o na whamanatu pēa lava pēa o le tala le i tau pou i tō se fu o se tala o matua whamanino ai i le tūlanga o tato whenga malanga leo o tato malanga i nei o tangata saunia ma tangata e whakamana o sauni ni ngā tau pou poto ma le whakutukutuina o le suau na ala lea i le tausia o poroinga o au nanga sa whatamuina o ami tonu uma sa whatamuina o taulanga sa ofo ina atu i le atua e au fiai i le tutongi ma le whamaoni o sipuwai o taulanga anapongi o whaikunga whengata uma ma le sao sa whaia o te talo ma anapongi sa tu ina atu i le tamaa o le anga malu, o le onosai, o le whaarafani e tele na o mea iao o na tātou whaia ina ia mawhai o na tātou saunia o le tali a rea ina ua whaia e ana auna nei sauni na uma ma le whamaoni auna le lei ma le whamaoni urufa le maia e le fia o lo wali o le tātou soifuanga le nei o le soifuanga e tapena ma sauni o isi mea o lo tutuku o mea e mawhai o na whātau nuwai singi e pei o le whainga luenga o le mea umalawa o tiute mea whapena o mea na mai o nā mea uma o loko whinangaro foi le li i e whātau nuku nā mea uma i le ame o tonu mo nisi e o ato lo lato soifua i le valus futausanga po le siriatu. O nisi e whaamutaina le soifua i le luas futausanga. O le ale umi o le soifua ma le tangata o le taimi le na e sauni ai o ia e wheiloai ma lona ali. Ia tātou mana tua ua sila fia e le atua mea umalawa tātou te whaia ma tātou tau whaina. Le pero e whāu whai po sfuma tolu e le rilo fo i se kasi mea na whaia i ona luma. A ua tātia fua ma ua ariari mai o mea umalawa i lana sila whanga. Tātou te tau watu i a te ia a tātou mio. Whapena fo i na tuina mai fo i a ia le whamalosi. Le whamalosi au i a ki tātou. Pe a whai o le ai se poto i a te utou. E ma whai o na utou o le atu. I le tama o le arofa matari mai
i o tātou mana onga a mi tonu uma. O le whamanatu o le tuisi pese o siona whai ngā guenga manu o au. Ina ia saunia mo tai au ia whai ngā guenga i le aso. O te tutalo ina ia iai le ana lei ma le anganga whamawhanawhana le tamaa i langi le whanau whanonoa ai maise a ina mawo mona le tōseo le tina. Ia vea ngā guenga o na whakaita ina o lona alofa, o lona omsai ma ta iala i soifua le whanau a o whaawau whaina malanga i le nei soifua. O te mori mawatu i le anga le lei o le male alofa o le atua mua na whanau. O le whaia o ngā guenga i saunia ai mo to e fio mai o i whaola o se tiu te tau ave ta aua le ngā mo i tātou o te whaia e nei tau talanga i soapa i skuisa. Amen. Matu te whaptaita mai o te o
na sa whapea o ia whaelele na awa fōi o I whanau o whainuna matou e fia whakatau mai nei whamai. Matou te whakatai a te ia ono ngai wanga lue sa ia whatino ma tai alai nei fōi le whanau nei whainuna. Tupu ma whiora matou roa le tonu tau matou sawarania. Matou te whakatai ta mai a te oe ono le anganga sa mwhai o na matou mafuta. Ma whaanganai nei fōi o te itai nei o mwhai o na tonu sa o matou langona. Peo nei e sau nia le ala mo matou ni e mwhai o na matou tue fōi o tuai o whi. Matou te taro ia tue e ta maa le a whapeo na matou fōi atu I le no fuanga e mauro ai no tini ia mafuta pea lo nanga I lunga ia I matou I le tūrafia. E iai lo whamariana I o matou te itai lo sao tu I nei. Le ngata fōi lea o le anganga I ai na lua a maisi o le whanau le tu whaangangoa I iai lo anganga I mafu whana ia I latou. Matou te taro ia tu e te maa le whaafuaroa sa matou ora so latou suriwhia. Staimi tape ate matou I ainga I ai lo wanga le whaalao awalo le au ia pui ma la bea isi ora o matou nei whaapakitotonga I le tūlapia. Matou te ole atuai nei whamamiana tiri lava ma le ngana le lotu maurana tama. Yesu ako Yesu Kristo. Amen. Ia, tasa nātou I tātou o pia, pe whaino tātou tutulai. Ia, o mori atu kopo le sāo tina nei, ia ma tātou malama atu loa mo le whai lino I te sāminga.